Regardez-vous bien. Ok, ça va comme ça. Montréal est en guerre. Chaque rue est une tranchée. Refuser de la faire, voilà le vrai danger. Finir étranglé de plus en plus étranger. Exilé de l'intérieur et du réel retranché. En banlieue réunie, enfin compris. De son voisin, de son ami, puis de la caissière du pharmaprix. À l'abri derrière le coupe-feu, loin du conflit. Pas des motards pis des gangs de rue tristes. Du combat essentiel à notre survie. En péril, en péril, en périphérie des villes comme de l'histoire. Le péril est terrible de finir par y voir dans cette tour d'ivoire. La fin de l'histoire, Saint-Cyboire. Qu'est-ce qu'il nous faut pour enfin y croire? Hey! Libérons-nous des libéraux d'abord, la vraie lucidité! La vraie lucidité réclame un effort de mémoire. Regardons les dégâts trois mandats plus tard. Mais le moulin à parole tourne et tourne. Montréal, ville visage de notre aliénation, toujours à son acmé. Et le nier, c'est masquer l'acné sous 20 couches de festivité spectrale. Le coloniser, lobotomiser, le coloniser, lobotomiser. En apnée dans un sommeil prolongé, marche dans les rues de mon air Montréal en se parlant en aparté. Yesterday upon the stairs I saw a man that wasn't there. He wasn't there again today. Oh how I wish he'd gone away. Je parle du mal qui nous habite. Je parle du mal pour le vider au plus vite. Je parle du mal qui nous habite. Je parle mal puis je m'en calisse de mettre ou non un X à chou, caillou, genou, hibou. Je m'en crisse comme des grands-mères qui lisent la grammaire crévisse comme un bréviaire. La seule crise de faute ici c'est de star, c'est-tu clair? Faut chier les journalistes pour des coquilles. Ils font chier les journalistes pour des coquilles. Reprennent les jeunes comme des vieilles filles. Mais descend le sphincter pour accueillir la semence policée de tous ces crises de sbires. Au bout d'un extincteur, c'est pas un fou de cuisine auquel vous avez affaire, mais un incendie couvant à mots couverts dans ce petit précis de guérilla langagière. Et au tribunal de la Nouvelle République, après la Révolution, ces éditorialistes et leurs patrons seront traduits en justice pour haute trahison. Et la liberté d'expression, à l'œuvre dans cette chanson, ne sera d'aucun retour pour éviter la prison. Après, les plumes et le goudron, c'est ça l'esprit de la lettre. Christ d'analphabète, extrémiste comme un X, mais démocrate au max. Radioactif, sans costard ni cravate. Loco locasse, c'est politique de Amen à Z, comme Costa Gravas. Montréal est en guerre, chaque rue est une tranchée, un coupe-gorge, une trachée. Refuser de la faire, voilà le vrai danger. Finir étranglé, de plus en plus étranger. Exilé dans l'intérieur et du rire, elle retranchée. En banlieue réunie, on a compris, à l'abri, derrière ce coupe-feu, loin du conflit. Pas des motards, mais des gangs de rue, du combat essentiel à notre survie. En périphérie des villes comme de l'histoire, les peuples terrifiés signent même leur arrêt de mort. Que je vive ou meure, ici, je demeure. Et implante des embryons de ma cause aux frais des contribuables dans le ventre infertile des pusillanimes, sachant dans mon cœur, mon âme et ma conscience unanime que la seule posture possible ici, c'est celle de la résistance. Thank you.